កិត្តិយសជូនជនរួមជាតិជាទីគោរពស្នេហាទស្សនានៅបេតិកភណ្ឌដ៏មហាប្រសើរនៃជាតិយើងដែលព្រះករុណាព្រះបាទសម្ដេចព្រះនរោត្តមលោកបានសាងសង់ដើម្បីលើកតម្កើងព្រះពុទ្ធសាសនាជាសាសនាជាតិសាសនារដ្ឋនៃរាជាណាចក្រកម្ពុជាយើងព្រះអង្គលោកបានរៀបចំដ៏ល្អប្រសើរបំផុតទាំងខាងក្រៅទាំងខាងក្នុងដែលជាទីមោទនភាពនៃជាតិយើងទាំងមូលគឺវត្តព្រះវិហារព្រះកែវមរកតបារាំងសេះគេហៅថា Pagode d'Argent ប្រែមកថាវត្តប្រាក់ធ្វើអំពីប្រាក់ប្រាក់គឺមាននៅក្នុងព្រះវិហារដែលក្រាលឥតនោះសុទ្ធតែជាប្រាក់សុទ្ធក្រាលប្រាក់សុទ្ធហើយព្រះបរមព្រះពុទ្ធរូបគឺធ្វើមានព្រះអង្គមួយព្រះអង្គគឺមាសសុទ្ធហើយមានដាប់ពេជ្រព្រមទាំងព្រះអង្គគង់ខ្ពស់បំផុតគឺនឹងហើយដែលហៅថាព្រះបរមពុទ្ធអង្គព្រះកែវមរកតដែលជានិមិត្តរូបនៃព្រះពុទ្ធសាសនាយើងថែរក្សាកម្ពុជាយើង J'ai l'honneur de vous présenter une merveille de l'architecture post-angkorienne et un symbole très important du bouddhisme, religion d'État du royaume du Cambodge. Ce que nos amis français appellent la pagode d'argent. Nous appelons la pagode d'émeraude parce qu'il y a un Bouddha d'émeraude qui trône dans le temple. En plus, il y a une statue du Bouddha debout en or massif. Mais l'appellation pagode d'argent vient du fait que les dalles du temple que vous verrez sont en argent pur. Tout cela est l'œuvre de Sa Majesté le roi Norodom. Et cela appartient au peuple, à la nation. Sa Majesté Norodom avait construit cette pagode qui est un joyau de notre royaume après encore et que visitent tous les chefs d'État venus au Cambodge. Ce patrimoine inestimable est légué par Sa Majesté Norodom à son peuple, à la nation cambodgienne, afin que le Cambodge, son peuple et sa nation puissent jouir de la paix et recouvrer l'indépendance nationale dans l'intégrité territoriale, ce qui finalement s'est passé en 1953, où nous avons réussi ensemble, roi et peuple cambodgien, à recouvrer pour le Cambodge l'indépendance totale.ព្រះបរមរូបគង់សេះព្រះបរមរូបគង់សេះនៃព្រះករុណាព្រះបាទសម្ដេចព្រះនរោត្តម
l'auguste statue de Sa Majesté, le roi Norodom, bâtisseur de cette célèbre pagode d'argent, tout à côté de son royal palais. Sa Majesté est représentée sur un cheval blanc. នៅខាងមុខនៃព្រះរាជវិហារត្រកែមរកតជនរួមជាតិជាទីស្នេហាលោកបានឃើញព្រះរាជចេតិយនៃព្រះករុណាព្រះបាទសម្ដេចព្រះនរោត្តមនិងសម្ដេចព្រះអាយុកោសម្ដេចព្រះអាយុកានៃខ្ញុំព្រះអង្គសម្ដេចព្រះសុថារស្យព្រមទាំងព្រះអាយុកោព្រះអាយុកាទួតលួតហើយនេះព្រះរាជចេតិយឪពុកម្ដាយខ្ញុំគឺព្រះបាទសម្ដេចព្រះនរោត្តមសុរាម្រិតនិងព្រះបាទសម្ដេចព្រះមហាក្សត្រិយានីព្រះស៊ីសុវត្ថិកុសមៈហើយចេតិយនេះគឺជាចេតិយនៃកូនខ្ញុំព្រះអង្គម្ចាស់កន្ធបុប្ផាដែលសុគតក្នុងឆ្នាំ1952ដោយជំងឺឈាមមើលមិនជាប៉ុន្តែក្នុងរាជការលោកឡុងណុលសាធារណរដ្ឋខ្មែរគេកំទេចចោលនៅធាតុរបស់កូនខ្ញុំដែលនៅក្នុងកោតកូនកោតមាសគេយកមាសនឹងទៅគេកំទេចចោលខ្ញុំបានផ្ដាំផ្ញើរាជរដ្ឋាភិបាលយើងរាជាណាចក្របច្ចុប្បន្នកាលនេះថាពេលណាខ្ញុំទទួលអនិច្ចកម្មទៅគឺខ្ញុំសូមឲ្យដាក់នៅក្នុងចេតិយនេះដែលជាចេតិយព្រះអង្គចាស់កន្ធបុប្ផា Devant le temple royal vous avez vu les stupas de Sa Majesté le roi Norodom, de mes grands-parents Samdaj Preh Sutharos et son épouse, c'est-à-dire mon grand-père, ma grand-mère paternelle. Ce stupa royal est celui de mes parents, Sa Majesté Norodom Suramrit et Sa Majesté la reine Sisowat Kosama. Le petit temple là que vous voyez là était le stupa de ma fille, la princesse Kanthabopha, morte en 1952 par suite d'une leucémie foudroyante. Ma fille, alors ses cendres aussi ont été dispersées, c'est-à-dire ont disparu. J'ai demandé au gouvernement royal du Cambodge actuel de déposer mes cendres lorsque je serai mort, déposer mes cendres dans ce petit temple de style angkorien comme le monument de l'indépendance. Mes cendres seront déposées là, dans le stupa de ma fille Kanthabopha.
នេះគឺចម្លាក់ដ៏វិសេសវិសាលមួយហៅថាព្រះបាទទាព្រះពុទ្ធជាអង្គចាស់ព្រះបរមគ្រូ Dans ce petit temple, nous pouvons admirer des statuettes du Bouddha assis ou du Bouddha debout, très anciennes, mais de la période post-angkorienne et aussi une très ancienne statue du Bouddha entrant dans le nirvana. Le Bouddha couché entrant dans le nirvana. Et ici, c'est une sculpture ancienne représentant à sa surface le pied sacré du Bouddha, le pied droit du Bouddha avec des inscriptions et aussi des sculptures très remarquables. Tout cela date de l'époque post-angkorienne.នៅក្នុងព្រះវិហារតូចនេះមានព្រះបាទព្រះពុទ្ធអង្គជាអង្គចាស់ព្រះបរមគ្រូព្រះបាទធំចម្លាក់បុរាណមានតម្លៃណាស់ Dans ce pavillon dit du grand pied du Bouddha, vous pourrez admirer une sculpture ancienne de l'époque post-angkorienne, grande sculpture représentant un pied géant du Bouddha. Dans le pavillon, là, à ma gauche, se trouve une statue ancienne de l'époque post-angkorienne du dieu bœuf. Le bœuf est le symbole d'une agriculture prospère. Une agriculture prospère est vitale pour le Cambodge. នៅក្នុងព្រះអគារនេះខាងឆ្វេងដៃខ្ញុំនេះណាគឺមានក្នុងអគារនោះព្រះរូបព្រះគោព្រះរូបនេះគឺជីដូនជីតាយើងលោកគោរពហើយហេតុនេះបានជាគេបានឆ្លាក់ព្រះរូបព្រះគោជានិមិត្តរូបនៃកសិកម្មសម្បូរសប្បាយប្រទេសយើងគឺកម្ពុជារំពឹងជាបឋមលើកសិកម្មជាគំនូរល្អប្រពៃណាស់តម្លៃនោះវាតម្លៃមិនបានទេតាំងពីរាជបកូណាព្រះសវណ្ណកោដ្ឋមកតែឥឡូវខូចខាតច្រើនតាំងពីចម្បាំងឆ្នាំ1970រដ្ឋមហាឆ្នាំ1970មកគឺថាមកដល់ឥឡូវគឺខូចខាតច្រើនយើងខ្ញុំរំពឹងថាមានប្រទេសធំណាមួយពីរគេនឹងជួយឲ្យខ្មែរយើងធ្វើគំនូរនេះឲ្យល្អឡើងវិញឲ្យល្អដូចដើមឡើងវិញតាំងពីលើដល់ក្រោមគំនូរនេះមានជុំវិញព្រះវិហារព្រះកែវនិរកតលើជញ្ជាំងថែម Tout autour
temple royal du Bouddha d'Émeraude. Vous avez des peintures murales d'une valeur inestimable datant de Sa Majesté Breh Norodom. Malheureusement, depuis le coup d'État de M. Lon Nol en date du 18 mars 1970, tout a été laissé à l'abandon et c'est ainsi que ces peintures murales inestimables tout autour du temple royal Prah-Vihir Pakai Virkot, pagode d'argent ou plus précisément, plus exactement, pagode du Bouddha d'Émeraude. Alors, il s'agit de peintures murales qui s'étendent sur plusieurs centaines de mètres tout autour du temple royal. Alors, vous avez des scènes du Ramayana, etc. Alors, tout a été laissé à l'abandon depuis 1970 et j'espère que un jour non lointain, une grande puissance amie ou deux ou trois puissances amies voudront bien aider nous, Cambodgiens, Cambodgiennes, à restaurer toutes ces peintures de haut en bas, parce que c'est très dégradé et là, c'est vraiment, on voit les briques qui réapparaissent, alors que c'était une couche de peinture ancienne.នៅក្នុងព្រះបរមព្រះវិហារព្រះកែវនិរកតដ៏មហាប្រសើរនេះគឺមានវត្ថុបុរាណច្រើនណាស់ដែលព្រះករុណាព្រះនរោត្តមព្រះបាទសម្ដេចព្រះនរោត្តមព្រះករុណាព្រះបាទសម្ដេចព្រះស៊ីសុវត្ថិព្រះករុណាព្រះបាទសម្ដេចព្រះស៊ីសុវត្ថិមុនីវង្សព្រះករុណាព្រះបាទសម្ដេចព្រះសុរាមរិទ្ធនិងសម្ដេចព្រះមហាក្សត្រិយានីព្រះស៊ីសុវត្ថិកុសុមៈខ្លួនខ្ញុំនរោត្តមសីហនុនិងភរិយាសម្ដេចព្រះមហេសីបានបូជាថ្វាយព្រះពុទ្ធជាអម្ចាស់ព្រះបរមគ្រូដូច្នេះជនរួមជាតិជាទីគោរពស្នេហាអាចទស្សនាអាចជ្រាបនៅវត្ថុបុរាណមានជាច្រើននេះគឺដែលជាតង្វាយថ្វាយព្រះពុទ្ធជាអម្ចាស់នៅក្នុងរាជកាលលោកលងណុលនិងរាជកាលលោកប៉ុលពតមានគេលួចសម្បត្តិរដ្ឋខ្លះនៅក្នុងព្រះបរមរាជវាំងនៅក្នុងព្រះកែវនិរកតវត្តព្រះកែវនិរកតនេះប៉ុន្តែភាគច្រើននៃវត្ថុបុរាណគ្រោះជាគឺនៅគង់វង្សក្នុងព្រះវិហារនេះហើយក្រោយមកនេះទៀតមានអនុស្សាវរីយ៍ធំមួយដែលមានតម្លៃណាស់ដែលឯកឧត្តមលោកមហាសេនាប្រមុខគឹមអ៊ីលសុងប្រធានាធិបតីនៃសាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតប្រជាធិបតេយ្យកូរ៉េលោកបានផ្ដល់ឲ្យខ្ញុំក្នុងឱកាសចម្រើនអាយុខ្ញុំថាមានចម្លាក់អង្គរវត្តមានដាំទទឹមពេជ្រមានពេជ្រ65ជុំវិញអង្គរវត្តដែលធ្វើអំពីមាសហើយផើងធំនេះគឺធ្វើអំពីប្រាក់អំពីថ្មកែវដ៏ល្អប្រពៃ Ici à l'intérieur du temple royal, du temple sacré dédié au Bouddha par Sa Majesté Preh Norodom,
il y a beaucoup d'objets de très grande valeur qui ont été offerts au Bouddha par nos souverains et souveraines successifs. Et il faut dire que, en dépit du fait que sous le règne de M. Lon et sous le règne de M. Pol Pot, il y eut beaucoup de vols d'objets de très grande valeur au Palais Royal et ici à la pagode d'argent, il reste néanmoins beaucoup de grands souvenirs ici à l'intérieur que vous pourrez admirer. Et plus récemment, son Excellence le maréchalissime Kim Il-sung, président de la République populaire démocratique de Corée, à l'occasion de mon 65e anniversaire, a bien voulu m'offrir un très grand souvenir que je dépose ici en hommage au Bouddha.